Le cri déchira l'air comme un coup de tonnerre sur la côte catalane, faisant sursauter les mouettes qui planaient au-dessus de la terrasse ensoleillée de la villa familiale. « Tu n'es pas ma fille », hurla le père de Céline, son visage rouge de fureur, les veines saillantes sur son cou, tandis que sa main tremblante pointait vers elle comme une accusation divine. Dans ce salon aux murs tapissés de photos jaunies de mariage et de naissance, Céline, 25 ans, se tenait figée, son cœur battant la chamade, les larmes coulant silencieusement sur ses joues pâles, car elle savait que ces mots étaient plus qu'une insulte, ils étaient une sentence d'exil. Céline avait grandi dans cette maison nichée sur les collines de Sitges, cette petite ville balnéaire où la mer Méditerranée murmurait des secrets aux falaises rouges, et où l'air salin portait toujours l'odeur des figuiers et des pins. Fille unique d'un couple de bourgeois catalans, héritier d'une lignée de commerçants en vin qui avait prospéré sous le soleil impitoyable de l'Espagne. Son père, Javier, un homme trapu aux moustaches grisonnantes, dirigeait l'entreprise familiale avec une poigne de fer, convaincu que la tradition était un rempart contre le chaos du monde moderne. Sa mère, Isabelle, une femme frêle aux perles éternellement serrées autour du cou, passait ses journées à broder des nappes et à prier pour que la Vierge Marie protège leur honneur. Mais Céline, avec ses yeux verts hérités d'une grand-mère française exilée, avait toujours été la brebis galeuse, celle qui lisait Proust en cachette et qui, au lieu de flirter avec les fils des voisins, observait les vagues avec une mélancolie qui la rongeait de l'intérieur. Tout avait basculé 3 mois plus tôt, lors d'une soirée d'été étouffante. Céline avait rencontré Sandrine lors d'un festival de jazz improvisé sur la plage. Sandrine, 28 ans, était une peintre française installée à Barcelone pour fuir les convenances parisiennes, ses boucles noires cascadant comme une cascade d'encre sur sa peau olive, ses yeux noisettes pétillant d'une intelligence espiègle. Elle s'était retrouvée sous un ciel étoilé, partageant une bouteille de cava tiède, et quand leurs lèvres s'étaient effleurées pour la première fois, ce n'était pas un baiser volé, mais une révélation, un feu qui consumait les doutes accumulés depuis l'adolescence. Sandrine, avec son accent chantant du sud-ouest, lui avait murmuré « L'amour n'est pas une prison, Céline. C'est une mer sans rivage. » Et Céline avait cru, pour la première fois, qu'elle pouvait naviguer sur ces eaux tumultueuses sans se noyer. Mais le secret n'avait pas tenu. Une voisine indiscrète avait vu Céline et Sandrine enlacées sur un banc du parc Güell, sous les mosaïques ondulantes de Gaudí, et le ragot avait voyagé comme une traînée de poudre jusqu'aux oreilles de Javier. Ce soir-là, alors que le soleil se couchait en traînée de sang sur l'horizon, la famille s'était réunie dans le salon. Isabelle, les mains jointes comme en prière, avait supplié « Ma fille, c'est une phase, un caprice de jeunesse. Pense à nous, à ton avenir. » Mais Céline, la voix brisée mais ferme, avait répondu « Ce n'est pas un caprice, maman. C'est qui je suis. Sandrine est mon amour, et je ne renoncerai pas à elle. » Javier avait explosé, renversant une lampe en porcelaine qui s'était brisée en 1000 éclats sur le carrelage ancien, symbole d'une famille fissurée. « Sortez. Tous les deux. Vous souillez ce toit, » avait-il rugi, les yeux injectés de sang. Sandrine, venue pour soutenir Céline, s'était levée dignement, mais la jeune femme l'avait retenue d'un geste. « Pas encore, mon amour. Pas comme ça. » C'est alors que la porte du salon s'ouvrit avec un grincement solennel, et entra la grand-mère, Marguerite, la mère d'Isabelle, cette Française arrivée en Espagne dans les années 1930 pour fuir la guerre civile, avec ses valises remplies de romans de Colette et de rêves d'égalité. À 72 ans, Marguerite était une silhouette frêle mais indomptable, ses cheveux gris noués en un chignon impeccable, ses yeux bleus perçants comme des éclats de verre de Murano. Vêtue d'une robe en lin blanc qui flottait autour d'elle comme un voile de deuil anticipé, elle s'avança au milieu de la tempête familiale, posant une main ridée mais ferme sur l'épaule de Céline. « Assez, Javier » tonna-t-elle d'une voix qui portait encore l'accent du Languedoc, rauque et impérieuse. « Cette enfant est plus courageuse que vous tous réunis. L'amour, quel qu'il soit, est sacré. Si vous la chassez, c'est moi que vous chassez aussi. » Le silence qui suivit fut assourdissant, seulement brisé par le tic-tac de l'horloge murale, un métronome du temps qui s'écoulait inexorablement. Marguerite avait toujours été le phare de Céline. Enfant, c'est elle qui lui racontait des histoires de Paris, de bals masqués et de femmes audacieuses comme George Sand, qui aimait sans entrave. « L'Espagne est belle, ma petite, mais elle est encore enchaînée à ses croix et ses machismes. Toi, tu voleras plus haut, avec le vent de la liberté dans tes voiles.
Ces mots, susurrés lors de promenades le long des falaises, avaient nourri l'âme de Céline comme un vin capiteux. Et maintenant, face à la fureur paternelle, la grand-mère se dressait comme un rempart, forçant Ravière à reculer, marmonnant des jurons entre ses dents. Les jours suivants furent un tourbillon de tensions étouffées. Céline et Sandrine s'installèrent provisoirement dans un petit appartement loué à Barcelone, un grenier bohème avec vue sur la Sagrada Familia, où les nuits étaient peuplées de rires étouffés et de caresses qui effaçaient les blessures du jour. Sandrine peignait furieusement, ses toiles éclaboussées de bleu méditerranéen et de rouge passionné, murmurant « Ton père est un taureau aveugle, Céline. Mais nous sommes des vagues, on nous brise, mais on revient toujours. » Céline, employée dans une librairie du quartier gothique, passait ses pauses à dévorer des lettres de Simone de Beauvoir, cherchant dans les mots une armure contre la honte qui la rongeait encore. Pourtant, la famille ne lâchait pas. Isabelle appelait en pleurs, implorant Céline de venir à Confesse, de guérir ce maléfice. Ravière, plus froid, coupait les vivres, prétextant que l'entreprise n'avait pas besoin d'un scandale. Seule Marguerite résistait, envoyant des colis de fromage de chèvre et de livres interdits, accompagnés de billets griffonnés. « Ma chérie, souviens-toi, l'honneur n'est pas dans le sang, mais dans le cœur. Je t'aime, et Sandrine est une perle rare. » Ces mots étaient déboués dans la tempête, et Céline s'y accrochait, ignorant les murmures des commères de Sitges qui la traitaient de « perversion gay » dans les marchés aux poissons. Un soir d'automne, alors que les feuilles des platanes jaunissaient les rues de la ville, Marguerite invita Céline et Sandrine à la villa. « Viens, ma petite. Il faut affronter le dragon ensemble. » La grand-mère avait organisé un dîner, prétextant l'anniversaire d'Isabelle pour forcer la trêve. La table était dressée avec soin, paella aux crevettes, salade d'orange à la menthe, et un vin rouge de Priorat qui chantait sur la langue. Ravière bougonnait dans son coin, Isabelle évitait les regards, mais Marguerite, radieuse, leva son verre, à l'amour, qui nous rend vivants. Sandrine, avec sa grâce naturelle, raconta des anecdotes de ses expositions à Montmartre, faisant rire Céline pour la première fois depuis des semaines. Mais sous la surface, les courants étaient traîtres. Ravière observait Sandrine d'un œil suspicieux, et un soir, après le départ des jeunes femmes, il confronta Marguerite en privé. « Mère, vous encouragez cette abomination. Pensez à notre nom. » Marguerite, sans ciller, répondit « Votre nom ? Il n'est rien sans humanité, Ravière. Céline est votre sang, et vous la traitez comme une lèpre. Si vous persistez, c'est vous qui serez ma honte. » Les mots restèrent suspendus, lourds comme un orage imminent. Céline, de son côté, sombrait dans une mélancolie douce amère. Avec Sandrine, les matins étaient des poèmes vivants, elle se réveillait enlacée, le soleil filtrant à travers les volets, et Sandrine traçait des motifs sur la peau de Céline avec un pinceau mouillé de café. « Tu es ma muse », chuchotait-elle, et Céline se sentait entière, aimée dans sa vulnérabilité. Pourtant, la nuit, les fantômes familiaux revenaient, les regards accusateurs, les silences pesants. Et si elles avaient raison, murmurait-elle un soir, levée contre Sandrine. Celle-ci, d'un baiser fervent, répondait « Non, mon amour. » Elles ont peur de leur propre ombre. Nous dansons dans la lumière. Le destin, cruel comme un roman de Zola, frappa sans avertissement. Marguerite, cette tour inébranlable, fut terrassée par une attaque cardiaque lors d'une promenade solitaire sur la plage. Céline apprit la nouvelle par un appel d'Isabelle, la voix brisée, « Ta grand-mère. Elle est partie, Céline. Viens vite. » Le monde de la jeune femme s'effondra en un instant, comme un château de sable emporté par la marée. Elle courut à la villa, Sandrine à ses côtés, et là, dans la chambre aux rideaux tirés, vit le corps frêle de Marguerite, paisible dans son dernier sommeil, un sourire presque espiègle aux lèvres, comme si elle avait gagné une bataille secrète. Les funérailles furent un théâtre de faux-semblants. Ravière prononça un éloge larmoyant sur la piété de sa belle-mère, Isabelle sanglotait dans son mouchoir de dentelle, mais Céline, vêtue de noir simple, sentait une rage sourde monter en elle. Parmi les condoléances murmurées, elle trouva une enveloppe glissée dans sa poche par une domestique fidèle, une lettre de Marguerite, écrite de sa main tremblante. « Ma Céline adorée, si tu lis ceci, c'est que je t'ai quittée. Ne pleure pas trop, vis pour nous deux. Ton père est un homme brisé par ses peurs, mais il t'aime à sa manière tordue.
Pardonne-le un jour, mais n'oublie pas, venge-toi en étant heureuse. Sandrine est ton avenir. Je vous bénis, de tout mon cœur français. Ta mamie. Ces mots furent un poignard et un baume. Céline serra la lettre contre son cœur, jurant en silence une vengeance qui ne serait pas de sang, mais de vérité. Elle exposerait l'hypocrisie familiale, non par haine, mais pour libérer les chaînes invisibles. Sandrine, sentant le tourbillon en elle, l'embrassa tendrement sous les cyprès du cimetière. Ensemble, mon amour. Toujours. Les semaines qui suivirent la mort de Marguerite furent un voile de brume sur la vie de Céline, une catalepsie émotionnelle où les jours se fondaient en une grisaille uniforme, ponctuée seulement par les éclats de lumière que Sandrine parvenait à y insuffler. La villa de Sitges, autrefois un havre de souvenirs chaleureux, devint un mausolée hanté par l'absence. Céline y revenait pour trier les affaires de sa grand-mère, escortée par le fantôme bienveillant de cette femme qui avait osé aimer librement dans un monde qui l'enchaînait. Parmi les tiroirs remplis de lettres jaunies et de photos sépia, elle découvrit un journal intime, relié en cuir craquelé, où Marguerite confessait ses propres amours interdites, une passion juvénile pour une danseuse de cabaret à Toulouse, avortée par la guerre et les conventions. J'ai pleuré des rivières, ma fille, mais j'ai appris que l'amour vrai ne meurt jamais, il se réincarne. Sois mon flambeau. Ces révélations attisèrent la flamme vengeresse en Céline. Non pas une vengeance barbare, mais une catharsis poétique, à la manière des tragédies grecques revisitées par un Racine moderne, exposer les mensonges familiaux au grand jour, forcer Ravière et Isabelle à affronter leur propre ombre. Sandrine, intuitive comme une gitane des Ramblas, encourageait sans juger, peint ta douleur, mon amour. Ou écris-la. Fais en une œuvre qui guérit. Et c'est ainsi que Céline, dans les nuits barcelonaises où la ville bruissait comme un amant impatient, commença à rédiger une série de lettres anonymes, destinées non à blesser, mais à questionner. La première, adressée à Ravière, décrivait avec une tendresse acerbe les nuits solitaires de Marguerite, passées à veiller sur une petite fille rejetée. « Père, savez-vous que mamie pleurait pour moi ? Pas de honte, mais de joie refoulée. Et vous, qu'avez-vous fait de votre cœur ?» Ravière, recevant la missive par courrier, la lut en secret dans son bureau encombré de factures et de bouteilles de Quérès. Ses mains tremblèrent, pour la première fois, la forteresse de son orgueil catalan fissura. Il se rappelait Marguerite, cette Française altière qu'il avait élevée après la mort de son propre père, lui enseignant que la force résidait dans la compassion, non dans la rigidité. Mais les années l'avaient endurci, modelé en un homme qui préférait le silence à l'aveu. Il froissa la lettre, mais ses mots s'incrustèrent comme des épines. De son côté, Isabelle sombra dans une dévotion exacerbée, multipliant les neuvaines à la Vierge de Montserrat, implorant un miracle pour ramener sa fille à la raison. Pourtant, lors d'une visite forcée à la villa pour signer des papiers d'héritage, elle surprit Céline en train de caresser un portrait de Marguerite, murmurant des mots d'amour à Sandrine au téléphone. Quelque chose se brisa en elle, non la colère, mais une jalousie rétrospective pour la liberté que sa mère avait embrassée, celle qu'elle-même avait fui en mariant Ravière par devoir. « Pourquoi elle t'aimait tant, ta grand-mère » demanda-t-elle d'une voix chevrotante. Céline, surprise, répondit avec une douceur inattendue, « Parce qu'elle me voyait, maman. » Pas comme une erreur, mais comme un miracle. La relation entre Céline et Sandrine, quant à elle, s'approfondissait dans cette épreuve, tissant un cocon de tendresse au milieu du chaos. Elles arpentaient les ruelles du Barry gothique, main dans la main sans craindre les regards, s'arrêtant dans des cafés où le jazz flottait comme une brume sensuelle. Sandrine exposa une série de tableaux inspirés de Céline, des portraits où son amante apparaissait comme une odyssée vivante, les yeux verts mi-clos dans l'extase d'un baiser sous la lune de la Costa Brava. « Tu es mon Espagne secrète », confiait Sandrine, ses doigts traçant des arabesques sur la nuque de Céline. Passionnée, fière, indomptable. Ces nuits d'amour étaient des remparts contre la peine, corps entrelacés sur des draps froissés, souffle mêlé en un rythme primal, où Céline apprenait à se pardonner d'exister. Mais le conflit familial couvait, prêt à éclater. Ravière, rongée par les lettres anonymes qui s'accumulaient la seconde décrivant les rumeurs de Sitges, où l'on chuchotait que la famille, cachée une lesbienne, décida de contre-attaquer. Il convoqua Céline à un dîner de réconciliation, prétextant l'héritage de Marguerite. Sandrine, méfiante, insista pour accompagner, « Pas sans moi, Céline. Nous sommes une, maintenant. »
La jeune femme accepta, le cœur serré. Le dîner se déroula dans une tension palpable, sous les lustres en cristal qui projetaient des reflets accusateurs. Ravière, plus soigné que d'habitude, servit un gazpacho froid et un lapin à la catalane, mais ses yeux trahissaient une stratégie. « Céline, ma fille, » commença-t-il d'une voix mielleuse, « ta grand-mère t'aimait, c'est vrai. Mais elle était influencée par ses idées françaises, trop libérales. Nous, en Espagne, nous avons nos valeurs. Reviens à la maison, et tout sera pardonné. Oublie cette amie. » Sandrine se raidit, mais Céline, sentant le piège, répondit calmement, « Père, mamie m'a appris que l'amour n'a pas de drapeau. Si vous me voulez, prenez-moi tel que je suis. » Avec Sandrine. C'est alors que Ravière abattit sa carte, il révéla avoir engagé un avocat pour contester l'héritage de Marguerite, arguant que la grand-mère était inapte mentalement, en raison de son âge et de ses idées déviantes. Les bijoux, la maison de Barcelone qu'elle t'a léguée ? Tout peut être à toi, si tu changes. Isabelle, pâle comme un linge, baissa les yeux, complice par silence. La trahison frappa Céline comme un raz de marée, sa propre mère, qui avait pleuré la mort de Marguerite, aidait maintenant à la dépouiller. Sandrine, furieuse, se leva, « Vous êtes des tombes vivantes. L'amour de Céline vaut plus que vos biens. » Et elles quittèrent la villa sous une pluie battante, les éclairs illuminant le visage dévasté de Céline. Cette nuit-là, dans leur grenier, Céline pleura pour la première fois sans retenue, son corps secoué de sanglots qui semblaient arracher des racines profondes. Sandrine la berça comme une enfant, murmurant des berceuses occitanes héritées de sa grand-mère à elle. « Ils te blessent parce qu'ils se haïssent, mon amour. Mais nous construirons un monde à nous. » Au lever du soleil, une résolution naquit en Céline, la vengeance ne serait pas un cri, mais une lumière. Elle publierait le journal de Marguerite, anonymement au début, dans un blog littéraire underground de Barcelone, dédié aux voix marginalisées. Les mots de la grand-mère, crus et poétiques, toucheraient les âmes assoiffées de vérité. Bientôt, les extraits circulèrent, « J'ai aimé une femme autrefois, et ce fut ma plus belle révolte. » Les réactions fusèrent, d'abord locales des lesbiennes de Gracia qui invitaient Céline à des cercles de lecture, puis plus larges, atteignant les cercles littéraires de Madrid et même Paris. Ravière, apprenant l'origine des fuites par un ami avocat, entra en rage, « C'est elle. Cette ingrate souille le nom de ma mère. » Il menaça de poursuites pour diffamation, mais Isabelle, hantée par les mots de sa propre mère, commença à douter. Une nuit, seule dans sa chambre, elle relut une lettre de Marguerite, « Isabelle, ma fille, n'étouffe pas ton enfant comme on m'a étouffé. Laisse-la respirer. » Le haut de la vague approchait. Céline et Sandrine décidèrent d'organiser une lecture publique lors d'un festival queer à Barcelone, en l'honneur de Marguerite. La salle, un ancien couvent reconverti en centre culturel, se remplit d'une foule bigarrée, artistes tatoués, activistes aux dreadlocks, couples enlacés. Céline, montée sur scène, la voix tremblante mais claire, lut des passages du journal, sa main serrée dans celle de Sandrine. « Ma grand-mère m'a protégée quand le monde me rejetait. Aujourd'hui, je la venge en partageant sa voix. L'amour lesbien n'est pas une honte, c'est une révolution douce. » Les applaudissements crépitèrent comme une averse d'été, et pour la première fois, Céline sentit la catharsis, non la destruction, mais la renaissance. Mais Ravière, assis incognito au fond de la salle poussé par une curiosité morbide, sentit le sol se dérober. Reconnaissant les mots de sa belle-mère, il se leva abruptement, le visage cendreux, et quitta la pièce sans un mot. Ce soir-là, il affronta Isabelle, elle a raison. Nous avons trahi Marguerite. Et Céline. Les larmes coulèrent enfin, libérant des décennies de silence. Le succès du festival fut un feu de paille qui illumina la vie de Céline, mais comme tout brasier non maîtrisé, il attira les ombres. Les médias locaux s'emparèrent de l'histoire. La petite fille rebelle révèle les secrets d'une grand-mère amoureuse, titra un journal de Barcelone, avec une photo floue de Céline et Sandrine enlacées lors de la lecture. Sitges bruissait de ragots renouvelés, mais cette fois, avec une nuance de fascination, les commères du marché, autrefois promptes à cracher, commençaient à murmurer avec une curiosité presque admirative. Cette Céline, elle a du cran, comme sa grand-mère. Ravière,
submergé par la vague médiatique, se terra dans son bureau, évitant les appels d'Isabelle qui, pour la première fois, osait le confronter. « Ravière, et si nous avions tort ? Marguerite nous l'avait dit, l'amour guérit. » Céline, portée par cet élan, plongea plus profondément dans l'héritage de sa grand-mère. Avec Sandrine, elles fouillèrent les archives familiales, découvrant des lettres cachées dans un coffre-fort, correspondance entre Marguerite et son amour perdu, une certaine Élise, une danseuse aux jambes interminables qui avait fui en Amérique lors de la retirada. Ces mots, écrits d'une plume fiévreuse, étaient des hymnes à la passion féminine. Tes lèvres étaient mon exil préféré, Élise. Dans tes bras, j'oubliais les bombes et les bigots. Lire ces confessions à voix haute, dans le grenier baigné de lumière, devint un rituel intime pour Céline et Sandrine. Elle était comme nous, soupirait Céline, les yeux brillants. Sandrine, posant son pinceau, répondait d'un baiser, et nous sommes ses continuatrices. Peignons notre propre légende. Leur amour, loin d'être érodé par la tourmente, s'enrichissait d'une couche de sacré. Sandrine organisa une exposition solo dans une galerie du Born, intitulée « Ombre et lumière de Sitges », où chaque toile narrait un chapitre de leur odyssée, Céline comme une silhouette diaphane sur les falaises, Sandrine comme une encre solide dans la tempête. Lors du vernissage, sous des guirlandes de lumière tamisées, elles dansèrent un tango languide au son d'un accordéon gitano, ignorant les flashs des photographes. « Tu es ma vengeance la plus douce », murmura Céline à l'oreille de Sandrine, sentant son corps se fondre dans le sien, un ballet de courbes et de souffles qui défiait le monde. Pourtant, la trahison familiale n'était pas guérie. Isabelle, tourmentée par ses doutes, rendit visite à Céline un après-midi pluvieux, sans prévenir. Elle arriva trempée jusqu'aux os, son châle dégoulinant sur le parquet du grenier, les perles de son collier cliquetant comme des chaînes brisées. Je voulais voir le journal de maman, balbutia-t-elle, évitant le regard de Sandrine qui servait du thé fumant. Céline, surprise mais pas hostile, lui tendit le volume relié. Isabelle le feuilleta avec des mains fébriles, et soudain, un sanglot la secoua, un passage où Marguerite décrivait sa propre fille, Isabelle, comme « une fleur trop tôt cueillie, mariée par peur plutôt que par cœur ». Elle m'aimait, mais elle me plaignait, murmura Isabelle, les larmes coulant sur les pages. Pour la première fois, mère et fille s'étreignirent, un geste maladroit mais vrai, chargé de regrets non dits. « Maman, pourquoi ?» demanda Céline doucement, une fois Sandrine discrètement sortie. Isabelle, la voix hachée, confessa « J'avais peur, ma chérie. Peur du scandale, de ton père, de Dieu. Mais en te voyant avec elle. Avec Sandrine, je vois ce que j'ai manqué. Une joie pure. » Ce fut un pont fragile, mais réel. Isabelle promit d'intercéder auprès de Ravière pour l'héritage, non par pitié, mais par justice. Céline, le cœur serré, accepta, sentant que la vengeance de Marguerite être aimée sans condition commençait à opérer sa magie. Ravière, cependant, résista comme un olivier centenaire face au vent. Les lettres anonymes de Céline s'étaient taries, mais l'avocat qui l'avait engagé creusait toujours, cherchant des failles dans le testament. Un soir, il appela Céline, la voix altérée par le cognac, « Viens me voir. » Seule à seule. Intriguée, elle accepta, laissant Sandrine inquiète à la maison. La villa de Sitges, sous un ciel d'ardoise, semblait plus lugubre que jamais. Ravière l'attendait dans le salon, une bouteille entamée sur la table basse, son visage buriné par l'insomnie. « Assieds-toi, fille », grogna-t-il, et pour la première fois, il ne l'appela pas par un surnom affectueux depuis l'enfance. Ce qui suivit fut une confession brute, à la manière d'un Flaubert dénudé. Ravière avoua ses propres tourments. « Ta grand-mère. Elle savait pour moi. J'ai aimé un garçon, autrefois, à l'université de Saragosse. Un camarade de chambre, aux yeux comme les tiens. Mais j'ai fui, par honte, par devoir envers la famille. Et maintenant, je te vois, et je me vois. » Les mots tombèrent comme des pierres dans un puits asséché, et Céline, stupéfaite, sentit la rage se muer en compassion. « Père. Pourquoi ne pas l'avoir dit ?» Ravière haussa les épaules, les yeux humides, la peur, toujours la peur. « Mais tes lettres. Elles m'ont forcé à regarder en face. Arrête cette folie publique. L'héritage est à toi. Et je suis désolée.
Céline pleura avec lui, un torrent partagé qui lava des années de silence. Elle ne pardonna pas tout la trahison avec l'avocat restait une cicatrice, mais elle vit l'homme derrière le monstre, un fils brisé, un père terrifié. Mamie disait que le pardon est une mer salée, il pique, mais il nettoie. Ravière hocha la tête, et ils burent à la mémoire de Marguerite, un vin doux qui embaumait la figue et le regret. De retour auprès de Sandrine, Céline raconta tout, levée dans ses bras. C'est le début d'une paix, mon amour. Pas parfaite, mais vraie. Sandrine, sage comme une oracle, répondit, et notre vengeance? Céline sourit, elle est accomplie. En les aimant malgré tout. Mais le destin, ce farceur cruel, réservait un dernier coup. Quelques jours plus tard, lors d'une balade sur la plage de Sitges, Céline et Sandrine furent confrontées à un groupe de jeunes hommes, des fils de pêcheurs éméchés, hurlant des insultes homophobes. Salope gay. Rentrée en France. Sandrine protégea Céline d'un geste instinctif, mais un coup de poing vola, effleurant l'épaule de la peintre. Pas de sang, mais une peur viscérale qui réveilla les démons enfouis. Céline, au lieu de fuir, se dressa, nous sommes d'ici. Et notre amour est plus fort que votre haine. La police intervint, dispersant le groupe, mais l'incident fit les gros titres, attaque homophobe à Sitges, la famille de la victime impliquée. Car oui, parmi les agresseurs se trouvait le neveu de Ravière, un cousin éloigné que le père avait jadis employé. La presse locale, flairant le scandale, relia les points à l'histoire de Céline. Ravière, humilié publiquement, craqua enfin, il publia une déclaration dans le journal familial, assumant sa part d'ombre et appelant à la tolérance. Ma fille m'a enseigné ce que j'avais oublié, l'amour transcende les préjugés. Isabelle, à ses côtés, ajouta une note personnelle, pour Marguerite, et pour Céline. Le climax émotionnel survint lors d'une réunion familiale improvisée, orchestrée par Isabelle. Sous le regard bienveillant des portraits ancestraux, Céline arriva avec Sandrine, main dans la main. Ravière les accueillit d'un hochement raide, mais sincère, bienvenue à la maison. Le dîner fut maladroit silence ponctué de rires forcés, mais quand Céline leva son verre, citant Marguerite, à l'amour, qui nous rend humains, un poids s'envola. Sandrine, intégrée timidement, raconta une anecdote légère sur ses peintures ratées, arrachant un sourire à Ravière. Pourtant, la vraie catharsis vint plus tard, en privé. Céline et son père marchèrent sur la terrasse où tout avait commencé, la mère murmurant en contrebas. « Je ne pourrai jamais effacer la douleur, père, dit-elle. Il acquiesça, et je ne le mérite pas. Mais permets-moi d'essayer. » C'était un début, fragile comme une olive nouvelle. Avec la réconciliation naissante, la vie de Céline prit un tour inattendu, comme un roman de Proust où le passé infuse le présent d'une douceur aigre-douce. L'héritage de Marguerite, la petite maison de Barcelone, les bijoux en or ciselé, et surtout, la liberté symbolique permit à Céline et Sandrine d'envisager un avenir tangible. Elles rénovèrent le grenier en un atelier lumineux, où les toiles de Sandrine côtoyaient les manuscrits de Céline, désormais une plume reconnue dans les cercles littéraires queer. Le blog anonyme devint un livre, Voix d'exil, les amours oubliés de Marguerite, préfacé par une activiste renommée, et lancé lors d'une soirée au Athénée barcelonais, sous des applaudissements qui résonnaient comme une absolution collective. Ravière, transformé par sa propre vulnérabilité révélée, s'impliqua même, il sponsorisa une bourse pour jeunes artistes LGBTQ+, au nom de Marguerite, un geste discret mais profond, comme un olivier qui ploie enfin sous le fruit. Isabelle, libérée de ses chaînes, broda un kilt pour Céline et Sandrine, tissé de motifs catalans entrelacés de symboles français des tours de la Sagrada mêlés à des lys de Versailles. « Pour votre futur nid, dit-elle en le tendant, les yeux humides. Céline, émue, l'étreignit, merci, maman. C'est le plus beau pardon. Sandrine et Céline, au cœur de cette renaissance, approfondirent leur lien dans une romance qui évoquait les passions de Colette, des escapades en train vers la Costa Brava, où elle cueillait des amandes sauvages et faisait l'amour sur des couvertures rayées, le bruit des vagues comme un cœur approbateur. Tu es ma Provence espagnole, plaisantait Sandrine, ses boucles effleurant les seins de Céline sous le soleil couchant. Céline, riant, répondait, et toi, ma Barcelone éternelle. Leur intimité était un sanctuaire,
matin paresseux où Sandrine peignait le corps endormi de Céline, après-midi de débats philosophiques sur l'amour comme acte politique, nuit où leurs gémissements se mêlaient au chant des grillons. La vengeance, cette ombre initiale, s'était muée en legs humanistes. Céline organisa des ateliers à Sitges, invitant les jeunes de la ville à partager leurs histoires cachées, transformant la honte en solidarité. Un soir, lors d'un tel cercle au bord de la mer, un adolescent timide confia « Grâce à ton livre, j'ai dit à mes parents. » Et ils essaient. Céline, les larmes aux yeux, vit Marguerite en lui, le cycle brisé, la chaîne défaite. Pourtant, le roman ne pouvait se clore sans un écho de tragédie, un rappel que la guérison est un chemin sinueux. Ravière, rongé par des années de silence, fut emporté par une crise cardiaque 6 mois plus tard, lors d'une vendange familiale. Sur son lit d'hôpital, entouré de Céline, Sandrine et Isabelle, il murmura « Ma fille. Vis pour elle. Pour Marguerite. » Sa mort fut un deuil doux amer, Céline pleura non la perte, mais l'homme qu'il aurait pu être plus tôt. À l'enterrement, sous un ciel azur, elle prononça l'éloge « Père, tu as appris tard, mais tu as appris. Que ton repos soit léger. » Isabelle, veuve éplorée, se rapprocha alors irrémédiablement de Céline, s'installant même à mi-temps dans la maison de Barcelone. Elle apprit à aimer Sandrine comme une seconde fille, partageant des recettes de crème brûlée et des confidences sur les amours ratés de sa jeunesse. « Ta grand-mère serait fière, disait-elle souvent, et Céline hochait la tête, sentant le cercle se refermer. L'épilogue se déroula un an jour pour jour après la mort de Marguerite, sur la terrasse de la villa de Sitges, rénovée en centre communautaire queer. Céline et Sandrine, vêtues de blanc vaporeux, échangèrent des vœux informels sous un arc de fleurs sauvages, entourées d'amis, d'Isabelle, et des fantômes bienveillants. « Je te choisis, dans la joie et la peine, comme la mer choisit la lune, » jura Céline, glissant une bague en argent martelée à l'annulaire de Sandrine. Celle-ci, les yeux brillants, répondit « Et je te garde, comme le feu garde les étoiles. Pour toujours. » La nuit tomba, parsemée d'étoiles qui semblaient murmurer l'approbation de Marguerite. Céline, dans les bras de Sandrine, leva les yeux vers le ciel, « Elle nous regarde, n'est-ce pas ?» Sandrine sourit, et elle danse. La vengeance était accomplie, non par destruction, mais par une humanité reconquise, un amour qui fleurissait sur les ruines de la honte. Et dans cette Espagne ensoleillée, où la mer embrassait le ciel, Céline apprit enfin que le vrai triomphe est de pardonner, d'aimer, et de vivre librement, follement, éternellement.